Зарӕг куы фӕрӕстмӕ вӕййы ӕмӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг куы ссары, уӕд ыл ӕнцонӕй сбады адӕмон зарӕджы ном, ома ӕппӕт адӕмӕн дӕр уарзон уацмыс. Лирикон зарӕг цы сусӕг кӕнон, уарзон кӕмӕн нӕу ирон адӕмӕй, иу ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕй. Чызджы сусӕг, ӕнӕдзырдхъом уарзт, ӕвзонг зӕрдӕйы катай нӕ уадзы ӕвӕлмаст никӕй. Фарон уыдтӕн Турчы, нӕ ирон диаспорайы курдиатмӕ гӕсгӕ. Уым алы аз дӕр Турчы ӕппӕт ирон адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц иумӕ, ӕмӕ сын мах Ирыстонӕй ӕрцӕуджытӕ бацӕттӕ кодтам музыкалон программӕ. Концерты размӕ туркаг дамгъӕтӕй ныффыссын кодтон ацы зарӕджы ныхӕстӕ. Айуӕрстон сӕ изӕры уазджытыл, ирон уӕздан сылгоймӕгтӕ рахызтысты сценӕмӕ ӕмӕ йӕ азарыдысты. Фӕсусӕг кӕнӕм, бирӕ кӕй уарзӕм, бирӕ кӕй уарзӕм, эй. Нӕ иунӕг уарзон, дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, эй. Уӕд хъазты вӕййӕн фӕсомӕ кӕнын, фӕсмӕрмӕ кӕнын, эй. Курӕг дӕ куы ис, мой куы нӕ кӕнис, мой куы нӕ кӕнис, эй. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд зарӕг ӕмӕ загътой, Ерӕй дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ Ирыстонмӕ мах дӕр гастролты ацӕуӕм. Нӕ телеуынынады эфирӕй зарӕг аивадуарзджытӕ бирӕ хӕттыты фехъуыстой сӕ уарзон зарӕггӕнджытӕй Билаонты Долорес, Цгъойты Азӕ, Медойты Светланӕйӕ. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, гъей. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, гъей. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, гъей. Уӕд хъазты вӕййын, фӕрсгӕ ма кӕнынц, фӕрсгӕ ма кӕнынц, ай. Курӕг дӕ куы и, мой куыннӕ кӕныс, мой куыннӕ кӕныс, ай. Нӕ артисттӕй абон ацы зарӕг йӕ репертуары кӕмӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕй. Суанг ма йӕ кӕсгон ӕвзагмӕ дӕр ратӕлмац кодтой. Ауэ къалэшхуэм уэ удохьэ, зыгуэру зыкъыпщохъуэж. Уи хьэлым куэдкӏэ зихъуэжащи, си дахэ узмыцӏыхуэж. 1977 азы эфиры уыдис киноныв «Во всем виновата Залина» премьера. Йӕ режиссер Роберт Меркун, музыкӕ та ныффыста Ӕлборты Феликс. Ӕхсызгон уыд ирон аивадуарзджытӕн, Феликс кӕй бахаста адӕмон зарджытӕ уыцы кинонывмӕ. Уыдонимӕ зарӕг цы сусӕг кӕнон дӕр. Мӕнӕн мӕ уарзон нӕ тӕккӕ дуармӕ, нӕ тӕккӕ дуармӕ, эй. Нӕ тӕккӕ дуармӕ цъӕх бӕхыл бады, цъӕх бӕхыл бады, эй. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, эй. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, эй. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, эй. Уӕд хъазты вӕййын, фӕрсгӕ ма кӕнынц, фӕрсгӕ ма кӕнынц, эй. Курӕг дӕ куы мой куы нӕ кӕныс, мой куы нӕ кӕныс, эй. Равдыстмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ, сӕйраг ӕрмӕг райстон Чеджемты Ӕхсары чиныг Ӕртхуронӕй. Ӕхсар ӕххӕстдӕрӕй ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй хаста ирон адӕмы размӕ нӕ фыдӕлты сфӕлдыстад, цӕмӕй нӕ рагон фыдӕлты хуыз ма фесӕфа, нӕ мадӕлон ӕвзаг ма фӕцуда, цӕмӕй ирон зарӕг ӕмӕ фӕндыры цагъд зӕрдӕты дуӕрттӕ гом кӕной. Зарӕгӕн йӕ мелоди у адӕмон. Чи ӕрхъуыды кодта, уый нӕ зонӕм. Фӕлӕ зонӕм, кӕй райгуырди рӕсугъд зӕрдӕйы хъыг ӕмӕ мӕтӕй, йӕ ныхӕстӕн та дзурынц ахӕм истори. Кировы районы Комсомольскы цӕрӕг Дзиуаты Хадзыбечыр Ӕхсарӕн куыд радзырдта йӕхӕдӕг, афтӕмӕй уыцы хабар уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хӕдфӕстӕ, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, 1946 азы. Уый размӕ та ма радзырдта, зарӕджы ныхас цы чызгыл цӕуы, уый тыххӕй. Дыууӕ сыхаджы, Хадзыбечыр ӕмӕ Зӕлухан. Сӕ дыууӕйӕн дӕр сӕ фыдӕлтӕ иу рӕстӕг амардысты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ сидзӕргӕс мадӕлтӕ тынг хӕларӕй цардысты иумӕ, къӕбӕр ӕнӕ кӕрӕдзи нӕ хордтой. Ноджы ма Хадзыбечыр ӕмӕ Зӕлуханы хистӕр ӕфсымӕр Хадзымысы уыдысты мгӕрттӕ, иу хӕдон дӕр сын уӕрӕх уыд. Хъӕуы фӕсивӕд-иу фӕндырӕй цӕгъдгӕ ӕмӕ заргӕ колхозы куыстмӕ куы рараст сты, уӕд-иу уыдонимӕ уыдысты Хадзыбечыр ӕмӕ Хадзымысӕ дӕр. Зӕлухан-иу йӕ сыхаджы куы федта, уӕд-иу ыл хур ракаст. Ӕхсӕв-иу йӕ хъуыды, йӕ сагъӕс Хадзыбечырыл уыдис. Райсомӕй-иу ын йӕ фембӕлдмӕ хурыскастау ӕнхъӕлмӕ каст. Иу ныхасӕй ӕнӕхуыссӕг фӕкодта Хадзыбечыр чызджы. Фӕлӕ Зӕлухан йӕ хъуыдытӕ лӕппуйӕн нӕ, фӕлӕ йӕхицӕн дӕр нӕ уӕндыди зӕгъын. Уалынмӕ райдыдта хӕст. Ласта поезд тохы цӕхӕрмӕ хъӕуы фӕсивӕды, уыдонимӕ Дзиуаты Хадзыбечыр дӕр, уыдонимӕ Зӕлуханы хистӕр ӕфсымӕр Хадзымыссӕ дӕр. Хадзымыссӕ хӕстӕй нал сыздӕхт, Хадзыбечыр та рынчын ӕмӕ цӕфтӕй сӕмбӕлди йӕ хӕдзарыл. Фыста арӕх ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ хӕстон фӕндӕгтыл. Зӕлухан-иу арӕх абӕрӕг кодта йӕ сыхаджы ӕмӕ йын иу бон афтӕ зӕгъы: Иу лӕппу мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕмӕ ма йыл мӕ номӕй ӕмдзӕвгӕ ныффысс. Ӕз ӕй сахуыр кӕндзынӕн, стӕй йӕ фӕндыры цагъдимӕ зардзынӕн. Ау, уӕддӕр мӕ нӕ бамбардзӕн. Аив чызг уыд Зӕлухан, хъӕуы ахуыргӕнӕгӕй куыста. Курджытӕ дӕр ӕй бирӕ уыд, фӕлӕ разыйы дзуапп никӕмӕн лӕвӕрдта. Курӕг дӕ куы ис, мой цӕуылнӕ кӕныс, куыд хион, афтӕ-иу ӕй бафарста Хадзыбечыр. Чызг-иу бахудти, фӕлӕ дзургӕ ницы кодта, зӕхмӕ-иу ныккаст. Хадзыбечырӕн йӕ хӕдзары фӕкӕсӕг нӕ уыд ӕмӕ бинонты хъуыддаг бакодта. Чындзӕхсӕв фӕхицӕн, ӕмӕ лӕппу иу бон бауад йӕ сыхагмӕ, Зӕлуханмӕ, мӕ циныл мыл бацин кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Чызджы баййӕфта тынг ӕнкъардӕй. Хадзыбечырӕй афарста: Исты рцыди, афтӕ ӕнкъард цӕмӕн дӕ? Ӕрцыди, ӕрцыди, дзуапп радта Зӕлухан. Кӕуыл-иу зарыдтӕн, уыцы иунӕг уарзон ус ӕрхаста. Хадзыбечыр джихӕй баззад, чи уыди? Зӕлухан хъуыдыты ацыди, стӕй загъта: Ды. Кӕмӕн ракӕны мӕ сусӕг ныхас, Мӕ сусӕг ныхас, уый дзы куы скӕны ыстыр тулдз бӕлас, ыстыр тулдз бӕлас. Ӕрмӕст уӕд бамбӕрста Хадзыбечыр, чызгӕй кӕй уарзта, зарӕджы ныхӕстӕ дӕр ын йӕхицӕн кӕй ныффыссын кодта ӕмӕ йӕ заргӕ дӕр йӕхиуыл кӕй кодта. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын. Цӕй, ӕмӕ ма иу хатт байхъусӕм ирон уӕздан чызг йӕ уды рухс, йӕ уды рис кӕм бавӕрдта, уыцы адӕмон зарӕгмӕ. кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, эй. Мӕ иунӕг уарзон, дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, эй. Уӕд хъазты вӕййын, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц, эй. Курӕг дӕ куы ис, мой куыннӕ кӕныс, мой куыннӕ кӕныс, эй. Кӕмӕн ракӕны мӕ сусӕг ныхас, мӕ сусӕг ныхас, эй. Уый дзы куы скӕны стыр тулдз бӕлас, стыр тулдз бӕлас, эй. Уый дзы куы скӕны стыр тулдз бӕлас, стыр тулдз бӕлас, эй. Уӕд та мӕ ныхас мӕ мадӕн зӕгъон, мӕ мадӕн зӕгъон, эй. Бынтон ӕнамонд мӕхи куыд хонон, мӕхи куыд хонон, эй. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, эй. Мӕ иунӕг уарзт.